quieres vivir, yo sí, y ver las vidas que vienen al mundo, a los que se fueron y a los que sufrieron en soledad. Mi corazón llora por ellos. Mi gran aplauso ni siquiera será suficiente. Escucho mi corazón, grita de dolor, y mis ojos se empañan a diario por tanto dolor. A todos los que nos ayudan en el día a día, gracias. A los abuelos, padres, que hacemos lo mejor que podemos y que también nos equivocamos. Queremos seguir luchando contra este virus tan cruel. Entre todos los vamos a parar. When wrong will you scold me? When lost will you find me? But they told me I'm meant to be faithful. Qué bellas y hermosas son las cosas que la naturaleza nos da. Respetémosla. El olor del mar, un paisaje hermoso, una puesta de sol, un saludo, un amigo. Sentir que estás bien y los tuyos lo están es un gran premio. Que los colegios se llenen de risas y pisadas de niños. Cuidemos lo que amamos, respetemos a la vida. Es lo más hermoso que Dios nos ha dado. Es la herencia para nuestros hijos. Demos ejemplo, ellos son niños. Cuando todo pase, todo volverá. Las calles, las gentes, las reuniones y las fiestas. Las playas, las fiestas en familia, caminar por las calles, intentaremos que todo vuelva a ser como antes. Incluso este virus no ha podido con nuestras ilusiones. Hemos cocinado, hemos hecho repostería con mucha ilusión. Un simple café, incluso la espuma del mar nos grita, vengan. La naturaleza está viva, los animales nos agradecen. Vivamos en armonía, que lo bueno permanezca. No hay gracias suficiente a nuestros sanitarios y otros medios maravillosos por su ayuda. Mil gracias. Si amas lo que tienes, respetemos a la vida, a la naturaleza, es lo más grande que Dios nos ha dado. Vivir sin miedo, sin desprecio, la vida es hermosa y nos ofrece mucho. Pasear de la mano, poder compartir momentos bonitos en familia. No miremos el confinamiento como un castigo. Nos ha enseñado a ser más humanos y acercarnos a los más necesitados. A nuestros sanitarios y a todos nuestros superhéroes de otros medios por su gran labor y ayuda. Desde abajo hasta arriba, mil gracias. Sois maravillosos. In my confessions, in my anguish, in my pain. El confinamiento nos ha enseñado a ser más humanos y saber que podemos luchar contra adversidades duras y ganarlas. I'll never let you part.